Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, inta iba sa ti Filipos Kapitulo 4, versikulo 6. Awan kuma ti pakadanagan nyo, ngam tunggal akararag kayo iti Diyos, kat agdawat kayo, deyo liplipatan ti agyaman kan kuana. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Napambanuga kun manang. Trabaho matla at trabaho ter aramidag. Makapauman. Ni, katagin na nakamot aading ko. Kaano ka makainan na? Uray Domingo. Pastor kanda kami ije trabaho mi. Taado ka no ti isambut mi. Apay ngay siyak. Trabaho akmot at trabaho. Kitaam. Nagadumanan dagiti lalabaak. Inton madamdama. Agluto akmanan. Ay, Makabanok ti kastoy. aginana ka. Uray no ko nam nga da trabahom iti Domingo. Mabalin kamot nga ag day off Siyak ngay, madamdama, agluto ak iti merienda, amapan ko ilako dita eskwelaan. Siyak, amay sa nga ina, sa anak ka maumumang agar aramid ka dagita. Inspirasyon ko nga min dagiti anak ko. Nang runa ta, pinanawan na kami ni manong mo. Ay, si kanto lakit din a single, ading ko. Laura! Laura! Ne, si kamot gayam day ta Melody. Manang, ada ni Laura? Aday di unag, umunag ka man langan ading, tamadama ak ngagsibsibog ka dagiti masetas ko. Sige manang. Kasaritan man gayam day tagayam mo, masadsadutan nga agtrabaho. Ni, apay nga eh. O sige manang, umunaga nga ron, tayo nakasarita. Laura, friend, ada Ay, Melody. Umunag ka. Kumusta ka nga eh? Kastoy lata Ni, apay anak kalidlid ay ka. Anya ti mapaspasamak kan ka. Masad-sadut ako nagtrabaho. Isumot lata nga iso ti aramidan. Sumark iti bigat, agawid iti malam. Kasjay tumanan iti kabigatan na. Ay na, friend, stress ka laang, iso ang kasta. Kat, sika, kumusta ka? Ay, katmayat Saan ka di amasad-sadot, akas kanya? Makarik na aklatamot iti kasta Ngumnas ken alabanak, tasyak nga ruti breadwinner ije balay mi. Kasanungay no jak agtrabaho. Saan kami amangan Amom, lumuk-luk magakpay ngamin. Kita mo. Ay na, tumakder ka man ngamin dita. Taintag pag na. Masadutak. Kan may isa, nagpudot. O may kakit din. Ayun gayam. Amom ka di talaang bangir a boarding house ti ayan ni Gary a crush mo. Makarda ditan? Di ka mamati? Umay ka, taagin lalabas ta. Makitam dita. Ay, sige man nga ron. Makabanog mo at timagna. Mairwam kanto. Ma-enjoy munton ti magmagna. Inaldaw ka kading agwak-walking? Una, uray ka sa ti kinabisik. Umayak lata ag-walking. Isumot lagayam nga imislim ka. Amom, ad-adda ang ma-stress ka no saan ka nga agwat-wat. Kasta ka di? Una, imbes nga agbuya ka iti TV, ag-workout ka kiti. Ay, dinakman bagaan iti kasta. Tatalaga busy Oy, aday ta. Nakadanon tan dito ayan ti boarding house ni Gary. Ha? Dito yan? Wan. Iso day ta sangsang mo. Ay, nakababain. Amangan no makita data dito eh. Uy, isunsan day ka rumwaro. Ay, isungag pa iso. Ay,
makita na ta. Kat, ano kumangay? Ay, timalyaw si ka. Ay, nagpayapay-pay. Payapayang matan Ay, imisampay. Ay, kat isa mamut Oh, kaya't mo tasit ganda? Mabainak. Ay, agawitan. Umay ka kiting. Umay kan. Ay na, umay kan. Sika talaga. Impasubo nakmanan. Anya nga impasubo. Di ka man. Kat no kayat mo tanakitam ti long time crush mo. Sa bagay. Ay na, agin nasidag kami gaya man iti paggigyanan. Oh, anya nga ita, di si marantakan. Asidag gayam iti paradaan ti ayandaan niya. Katuan. Ijayak ton amapan agura iti lugan ko iti binigat. Barang adan tugon daway nga agkalugan kayo. Kat ija iton amang rugi ti love story. Wish ko lang. Ay, agyaman nak, tainawis nak dito balay. Ay, maburboring ak ngamin talaga. Ay na, nagmayat tirik nak. Kasla akla na charge. Oh, makita. Laura? Busy ka? Juan. Ay, nagaduman ng dagit ipaparasya ni Sir Kanyak. Kita mo, napuno iti papel to lamisaan ko. Tayo na ti trabaho mo. Anya, nagadun ti aramida. Basit lang dayta. Ay, anya ti kayat yo. Saan na ka maturog? Didak paginanaan? Rush ka no dayta, Ay, sobra kayo mat. Anya ti aramidan dagiti dadduma. At dadala ang matditang Facebook. Kabalam dayta. Ay, sobra kayo talaga. Unfair ti aramidan nyo. Rabiin, simangpat ka din ni Laura. Ne, kunak mano simangpot itayan tatang. Awan pa'y maut. Padpadaanak nga road. Itaman pa'y anarabyan. Awagan man kit day. Mabitla ang tatang. Nay, saan mo't ama kontak ti cellphone na, tatang? Ay, sos. Apay nga taan. 9:00. Apay nga taan arabyan. Iing ka man kit di damagan kin ni Melody agayam na. Saan da nga agkatrabahuan ka ni Melody, tatang? Sa bali ti opisina ni Melody. Ay, italaang matamarabyan ni Laura. Pagdanagak dagiti loko alalaki dita. Saan kayo kading agpanunot iti dakas, tatang? Agkararag kayo nga awan dakas ang mapasamak ka ni Laura. Ay, imbaglakit din ta imbaon na ka ni Sir amang itulod kanyak. Rumbang lang, Tane, rabiin. Kita man, napuno da ito'y bag ko kadagiti paperworks. Tauray adak iti balay, agtrabaho aklat ta. Kaasi ka mo't, Laura. No, apay mo't asyaklatan akanayon ti mapunpunduan iti trabaho. Agan-anos ka di. Tay kunada nga rudan. Tinagagat. Kakaasyan ni Apo Diyos. Tinak man ang awan iti kasta. Ayan nantay, balayo. Nalipatak sa amatan. Idiretsyom laeng. Itinalabaga agad. Isardeng mo to ni Jay. Narabyan ka lang arudan anagawid. Aging ka ita, agtrab-trabaho ka pa'y laeng. Kasapulan ka no dagito inton bigat manang. Ay na Laura, bumakit ka mabiit no kasta. Uwan nga rod. Day tamot ti kunak. Tengay ibagbagakken ka manang. Amabambanugak launay. Alakat anusam aading ko. Nasa isaya at daytan, ngamtay awan trabaho na. Uwan manang. Agano sa kuna. Ang makapalubat mo't. Agbakasyon kanto, tapno makapag-unwind ka mo't. Mala, lipas mo dayta. Hello? Ay na, itay pa'y
ngaw-awagan ka. Ay, busy ak ngamin. Diyak ko nasango asumbatan ti cellphone ko. Awisan ka kuma. Ay na, diyak pa'y masango. Sa dino ay ti pangawisam kanya. Iyam amo ka kumay ti boyfriend ko. Adan boyfriend mo? One friend. Naam-amok bayat ti panaguwok ko. Anya? No busy ka. Inton maminsan nga rodan. Ayun gayam, kumusta ngay ni Gary? Amom, nagkalugan kami idinaminsan nga aldaw. Kat, anya ngay tinapasama. Inisaman nak. Ang mabainak mo't nga umisam. Panagkunak, mairupaan na ka. Asi ka dyan na pan nag-ispay kan ko, ana. Day tangarod kahit. Amang ano panunutan na nga stalker ah. Saan ka ngagpakarabi Laura? Delikado ti panahon ita. Saan ang maliklikan, tatang? Talaga ngamin akasapulan nga overtime ah. Hindi mo laam mo. Ado dagiti naluloko a lalaki. Di ka madanagan, tatang. Intulod nakmat jamay sa nga office mate ko. Damagak man kan ka. Kabaalam ka di ti agtrabaho iti dayta a kumpanya. Maano sampay ka day? Day tangarot ti pampanunutak, tatang. Tano saan mo akabaalan? Nasaysaya at laangan nga agbiro ka iti sa bali a pagtrabahwam. Nalpas kon dagiti trabaho dito balay. Ita, mapana kon agla ko, Laura. Saan ka kadi nabannog, manang? Ay kat, nabannugak mo tan aading ko. Asino kumangay ti saan ang mabannog? Ngam kasapulan nga agpatuloy ti biyag. Tano sumarda nga, kasanon ngay dagiti anak ko. Ay, bilibakkan ka, manang. Adayo ang narigrigat ti trabaho ng musika. No siyak, masadsaduta kon, manang. Ngam ka, kaslasaan ka mabambannog. Kasta talaga, no da pampanunutom a responsibilidad mo. Saan ka basta sumuko? Alangarod, manang. Ingkaglakon, tapno makaado ka. Saan ka kadi asumrag ita? Day off ko ita. Ay, nasayaat nga rod. Tapno adda kadwa ni tatang kan dagiti ubing dito'y balay. Makaamukan tumutan nga agluto iti kaninyo. Wen, manang. Hello? Laura, busy ka kadi? Adaak dito'y balay mi. Apay? Pasensya ka na. Agpanpanik kami ita dito'y office. Saan mi nga mo ti aramidan mi? Ha? Taapay? Siyempre, awan ka. Sikati makaamu ka dagiti na duma-duma abanag. Mabalin ka di nga umay kabihit. Itaak lang nga day off. Pastra kan nakmanan. Inikan na kami ngamin iti deadline ni Sar. Naskan ka no alagpasan mi ita dagito eh. Ay, hindi mi matamo ti aramidan mi. Tano di mi kano lipasan. Anya ti mapasamak? Diyan mo. Sungarod na madanagan kami. Day takot ngamin. Takabutang yu ti agtrabaho iti ado. No adda narigat apasat. Panawan yon. Itadyo amin kanyak. Laura, mabalin ka di nga ag-conference tayo. Isuro na kami, no anya tirumbang aramidan mi. O sige, ag-video call tayo. Nakaluto ka din, Laura? Wen, manang, mangan tayon. Ay, imbaglakit din tadak. Talaga na banugak. Saan ako na makapagluto pa eh. Ay, agin na nakapay manang. Ado pa'y ti aramidak. Manang, saan ka di akanayon nga ipalpalagip mo kanyak, masapol nga aginanaak? No kastaan na banugak? Wen tayo so day tati kasapulan ti bagi tayo. Pues, aginana ka nga rod. Amok kasapulan ti bagim ti ina na. Sige man nga rod. Agtugawak man, sakon to ingato dagiti saka. Syakmat manang, inton madamdama,
dagasenak ni Melody. Papanan nyo? Ag-walking kami kanumanan. Agreklamo ak dumagdag senak. Ngamjakmat ngamin kayat ag-exercise. Ay kat ag-exercise ka nga rudan ading. Iti kasta, lumag-an ka basit. Isugayam day jay boyfriend mo. Maskulado. Ag-jijim ngamin, friend. Isumat lagayam akay kayat mo ti ag-exercise. Gaputa maskulado ti boyfriend mo. Una, kinapudno na. Plano mindag kalaysa. Pudno ka di day tayo bagbaga. Wan, Laura. Si kanto ti may nga abaya. Sige. Asino nga ti partner ko? Basta, syaktan ti makaamo dita. Ay na, nabang-aran kami taddakan, Laura. Anya ka diti saan yung nga among aramidan. Ado, isuanas kan asurwan na kami. Sige. Nasken nga ron asurwan nyo. Tapno no awanak, saan kayong agpampanik? Isuro na kami Wen, promise. Suruan kayo nga rod. Umay ka nga Ruden. Nagsasaritaan mi, ada kami ti makaamo iti lunch mo. Rumbang laeng Amo manang, nagadu idi ti reklamo kiti biyag ko. Kanayon ko nga ibaga ang mabambanugak. Ngam, tilang gayam ka sa pulan, kat naan-anay nga ina na. Kunam analukmag ka, pues, ag-exercise ka. Wen manang, kanayon ko nga ibaga idi nga awan oras ko. Ngam, nawaya ti oras. Basta amom nga i-manage ti oras mo. Agrek-reklamo ka pa'y nga rod nga awan kwartam. Day taket nga rod manang. Ngam, gastos akmat agastos. Ay, amom ading, oray syakmat. No maminsan, nagado a reklamo. Ngam no mapanunot kon dagiti kakaanakam, mapunasan dagiti a reklamo kiti panunot ko. Ay, naimbaglakit din ta na amiris ta dagita manang. Ita, saan ta una yan nga agreklamo? Amutan ti aramidan ta. Ken amutamaten nga ikamang iti Diyos dagiti rumbang nga aramidan ta. Iso an nalakalaengen para kadata manang. Inta ikamang iti apo dagiti amin nga aramidan tayo, ta iso ti mangigiya kada tayo. Intay matagyaman iti amin akanito. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo, dalan. Kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.